Иры дзыллӕйӕн ирон нӕмттӕй, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, иууыл ӕхсызгондӕр ӕмӕ уарзондӕр у Къостайы ном. Къостамӕ Ирыстон уый дардыл фарст у. Къоста ӕмткӕй цы хорздзинӕдтӕ сарӕзта, уымӕ ис ахӕм диссаджы хъуыдыйад: Къоста Иры сӕрбос. Уыцы сӕрбос нысан кӕны Къоста кӕй уыди нӕ раздзӕуӕг. Къоста кӕй уыдис нӕ развӕндаг рухсгӕнӕг. Къоста кӕй уыди Ирыстонӕн сомбоны фӕндӕгтаразӕг. Къоста кӕй уыдис Иры сомбоныл сагъӕсгӕнӕг, ахӕм дзырдтимӕ: Цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг? Кӕй зӕгъын хъӕуы, Къостайы дуджы, революцийы агъоммӕйы дуджы уыцы хъуыдиат ирон адӕм раз лӕууыдис ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, уыди сагъӕссаг фарст: цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг? Уырдӕм нӕ ркодта, тӕтӕр-монголы къухӕй цы бавзӕрстам, уыдӕттӕ. Уырдӕм нӕ ркодта лӕджы фыдхор Тъимуры фыдракӕндтӕ. Уырдӕм нӕ ркодта ӕртынӕвдӕм азтӕм, ӕндӕртӕ дуне диссӕгтӕ ӕрцыди, дыууынӕм азтӕм ӕндӕртӕ. Мӕ кӕзӕны хъӕу Къоста цы дуджы царди, уым йӕ сӕйраг фарста уыдис, цы уыдзӕн Ирыстоны сомбон. Ӕмӕ кӕзӕны хъӕуы Ирыстон цы уавӕрыл уыди, уый Къостайы хуызӕн ничи загъта. Уӕндонӕй, ӕргомӕй ӕмӕ кӕзӕны хъӕуы уӕды хицауады ныхмӕ иунӕгӕй ахӕм тохы бацуай, уый гыццыл хъуыддаг нӕ уыди. Къоста асӕй къаннӕг лӕг уыди. Фӕлӕ адӕмы цӕст йӕ тохы фӕндӕгтӕм гӕсгӕ, йӕ уӕндондзинадмӕ гӕсгӕ адӕмы цӕст у стыр уӕйыг. Ӕмӕ йӕм абоны бон дӕр кӕсӕм хӕусы цӕстӕй. Махӕн октябры мӕй Къостайы мӕй у. Хиуад райгуырди мӕнӕ йӕ фынддӕсы Макӕзӕны хъӕуы. Революцийы агъоммӕ цы уавӕртӕ уыди Къостайы номӕн, уыдон дардыл дзуринаг сты, фӕлӕ Къостайы ном мах скадджын кодтам, ног дуг куы ралӕууыди, советон дуг куы ралӕууыди, гъеуӕд, уӕдмӕ Къостайӕн цыртытӕм ӕндӕртӕ дӕр нӕ уыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Къостайы сфӕлдыстады не ссардзыстӕм иунӕг ахӕм фарст дӕр, Ирыстоны йӕ сӕр куы хъуыдис. Къостай бӕрдиссаджы лӕг уыди мӕ хорз дзырдта, нӕ адӕм иу хъуыддаджы раппӕлинаг не сты, уыцы хъуыддаг та абон дӕр уынӕм, не хсӕн фаг иудзинад нӕй. Ӕмӕ Къоста Хӕуи загъта йӕ мӕлӕты размӕ уӕззау рынчынӕй йӕ рынчын фӕрсытӕн: Ма адӕм, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрут. Ӕмӕ ӕви кӕуылты уыди. Кӕзӕны хъӕу йӕ рӕстӕджы ма загъта йе мдзӕвгӕ балцы зарӕг дӕр. Ӕфсымӕртау раттӕм нӕ къухтӕ, скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй ӕмӕ рухсмӕ рацӕуӕм ӕнгомӕй. Кӕзӕны хъӕуи сывӕллӕтты мдзӕвгӕ нӕ, уый у цардаразӕг фӕсивӕдыл дзурӕг ӕмӕ зондамонӕг. Ӕмӕ Кӕзӕны хъӕу абоны бон дӕр уыцы ныхӕстӕн егъау, егъау нысаниуӕг ис. Кӕй зӕгъын хъӕуы, Къостайыл мах ӕрвылбон дӕр куы дзурӕм, ӕрвылмӕй дӕр, ӕрвылаз дӕр, уӕддӕр ыл дзырд нӕ фӕуыдзыстӕм, стӕй йӕ койӕ нӕдӕр бафсӕддзыстӕм. Ма кӕй зӕгъын хъӕуы, Къостайы саразгӕ хъуыддӕгтӕ абоны бон дӕр немӕ сты. Абоны бон нӕм хорздзинадӕй ци Къоста сӕ загъта. Абоны бон дӕр ма нӕ царды минусӕй кӕд исты уынӕм, уыдон дӕр Къостайы рӕстӕджы дзырдта уӕндонӕй, ӕргомӕй ӕмӕ кӕй хъӕуы, Додойты мӕндӕрты чи фаудта, уыдонӕй хъуамӕ зоной, Къоста нӕхъуаджы нӕ дзырдта. Махӕн абоны бон дӕр хӕуи у, алы ирон дӕр хъуамӕ хъуыды кӕна ӕппӕт фыццаг иу хъуыддагыл, цы балӕггад кӕнон мадӕмӕн, цы сын саразон хорзӕй. Иронау иу дзӕбӕх ныхас и, дӕ бон кӕд адӕмӕн балӕггад кӕнын ницы у, Уӕд сараз афтӕ, ӕмӕ сын ӕвзӕрӕй дӕр мацы сараз, ӕмӕ уый дӕр лӕггад у. Уый дӕр лӕггад у. Мӕ уыдӕттыл хъуамӕ мах хъуыды кӕнӕм абоны бон дӕр. Абоны бон дӕр. Къоста цы тырыса систа, уый хъуамӕ мах дӕлӕмӕ макуы руадзӕм. Къоста йӕ дзыллӕйы мӕгуырдзинӕдтӕ, йӕ дзыллӕйы хъуагдзинӕдтӕ кӕй хъӕу фӕфыста ӕмӕ сын ӕргомӕй дзырдта. Къоста ӕргом тохы бацыди. Уӕд Цӕгат Кавказ иу республикӕ уыди, Горская республикӕйы сӕргъ уыди инӕлар Каханов. Ӕмӕ хӕуи дӕр йӕ мӕлӕты размӕ загъта, фӕтох кодтон иунӕгӕй ӕмӕ мӕ фарсмӕ ничи ӕрбалӕууыдис. Мӕ цӕгдӕр уӕйыг нӕ уыди. Цӕгат Кавказы хистӕр иунӕгӕй йӕ бынатӕй фервитын кӕнай. Ӕмӕ дӕм ахӕм тых разына, ахӕм бастдзинӕдтӕ дын разына Ирыстонӕй Петербургмӕ, уый кӕй хъӕугызы хъуыддаг нӕ уыдис. Къостайы царды фӕндӕгтӕм куы ракӕсӕм, уӕд ӕм дӕр бӕллиццагӕй ницы уыд. Иу хъуыддаг дзы хорз уыдис, уыимӕ Леоны ном ӕххуыс кодта Дзӕуӕджыхъӕуы гимназы куы ахуыр кодта, уӕддӕр Ставрополы куы ахуыр кодта, уӕддӕр Петербурджы куы ахуыр кодта, уӕддӕр. Фӕлӕ Стыр ахастытӕ, стыр вазыгджын ныхӕстӕ уыдис Леон ӕмӕ Къостайы хсӕн. Леон ӕй цӕттӕ кодта йӕхи хаххыл ӕфсӕддон службӕмӕ ӕмӕ хорз зыдта, Къоста ӕфсӕддон хаххыл куы ацуа, уӕд йӕ цард цахӕм уыдзӕни, уый. Къоста та скарста Ставрополы фӕстӕ Петербурджы нывгӕнӕн академийӕ ӕмӕ дзы йӕ сомбоны цард цахӕм уыдзӕн, уый Леон мӕ хъаргӕ дӕр нӕ кодта, ме цалдӕр хатты бафарста, уӕддӕр цы уыдзынӕ, цы. Леон йӕхи домӕнтӕ куы вӕрдта Къостайы раз, уӕд сӕ Къоста загъта, ныууадз мӕ, мӕ адыл фӕндон хорз кӕм и, дӕ номыл, дӕ кадыл нӕ барын мӕхи. Загъта ма уый дӕр. Загъта ма, мӕ рӕдыд фӕндаг нӕ уыдис, лӕппуйӕ рӕдийаг нӕ вӕййы ӕвзӕр. Абоны боны лӕппутӕй фыдуагдзинад чи саразы, уый йӕхи хӕумӕ абуц кӕны, фӕлӕ уый раст нӕу. Къоста цӕй тыххӕй загъта, уым Къоста ӕппындӕр ницӕмӕй рӕдыдис. Къоста ӕфсӕддон хаххыл куы ацыдаид, уӕд махӕн Къоста нал уыдаид. Ӕфсӕддонтӕ та пъагонджынтӕ та цалдӕмӕн хорзӕй цардыстой, уый Къоста хорз зыдта ӕмӕ семӕ хӕрам уыдис. Уый бӕлвырдӕй зыны, йӕ хасытӕ Хоранты Созырыхъоимӕ цахӕмтӕ уыдысты. Уый бӕлвырдӕй зыны йе мдзӕвгӕ «Салдаты». Мӕ кӕй хъӕуы, Къоста равзӕрста тохы фӕндаг, Йӕ хо Ольгӕн дӕр уый загъта: Дӕн дӕ хъуыддӕгтӕ сты, мӕнӕ дӕхи аирхӕфсы, рӕсугъд скӕн дӕр, фӕлӕ мӕнӕн та Хуыцау схай кодта тох ӕмӕ йыл цӕудзынӕн хӕвсы, хӕвсы фӕндагыл. Тыхджын бирӕ фарстатӕ и Къостайы царды тыххӕй, тыхджын бирӕ ахсджиаг рахӕцӕнтӕ ис Къостайы царды, йӕ сфӕлдыстады. Цы нӕ фарсти Къостайы сфӕлдыстады. Мӕ бӕргӕ уыдон дзурын фадат куы уаид, фӕлӕ махӕн абон нӕ сӕйраг дзырд хӕуыл у, чи уыди Къоста, куыд ӕй хъӕуы уарзын, цӕмӕй йын хъӕуы аргъ кӕнын. Ӕмӕ уыдӕттӕ бирӕ дардыл нӕ хъуыды хъӕуы. Нары Къостайы хӕдзӕрттӕ гъеныр сцалцӕг кодтой, срӕсугъд сӕ кодтой, ӕрмӕст сӕ мӕхӕдӕг дӕр нӕ федтон. Фӕлӕ нӕ иу нӕ ахъуыды кодта, адон куы арӕзтой, уӕд Къостайы хӕдзар ма ныппырх кӕнӕм, Къостайы хӕдзар бахъахъхъӕнӕм. Мӕнӕ мыддагон куы рцӕуы ацы бӕрӕгбӕтты, уӕд фӕфӕрсы, мӕ цӕргӕ та кӕм кодта, мӕ ма йын цы бацамонӕм? Къостайӕн уыцы галуантӕ куыд аид, уӕд ма ахӕм хъарджытӕ кодтаид адӕм уавӕрыл. Мӕ уыдӕттӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы. Уыцы хӕдзар йӕ рӕстӕджы бахъахъхъӕдта дзӕнӕты бадинаг Гаглойты Рутен. Жестытӕ бӕхтыл фӕхаста, мӕн йӕ хӕдзары сӕр раивта, бахъахъхъӕдта, мӕн стӕй Ермахсытӕ бакодта. Ма алы аз дӕр Нары Къостайы боныл цин кӕнӕм, Хаусы къуылдымыл цин кӕнӕм, фӕлӕ Къостайы хӕдзар уым нал и, уым ӕндӕр гӕнӕхтӕ слӕууыдис, се саразджытӕн бузныг, фӕлӕ уайдзӕфтӕ сын кӕнын. Адӕмы номӕй, уымӕн ӕмӕ Къостайы хӕдзарӕн пырх кӕныны бар нӕ уыдис, ууыл ахъуыды хъуыдис. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, абон уыцы хӕдзар уыцы гӕнӕхты хуылфы куы уаид, уӕд уыцы музейӕн йӕ нысаниуӕг уаид бынтон ӕндӕр, дӕсхатты тыхджындӕр. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ мах хӕссын стӕм Къостайы ном уарӕм. Къостайӕн цӕмӕй кад кӕнӕм, Къоста цӕмӕй нӕ цӕсты зынаргъ уа, уый тыххӕй йӕ хъӕуы ахуыр кӕнын, кӕсын ӕй хъӕуы. Уыди рӕстӕгмӕ Къоста ирон фӕндыр мыхуыры нӕма раздӕхта ӕмӕ йӕ адӕм нӕ кӕсгӕ зыдтой ӕмӕ заргӕ дӕр кодтой. Ердӕ не мдзӕвгӕты телеуынынады радиойы куы раттӕнц, уӕд музыкӕ адӕмон ныхӕстӕ Къостайы ӕмӕ уыдон хиадӕй баззадысты. Хиадӕй баззадысты. Мӕ кӕсӕны хъӕу абоны бон махӕн бӕргӕ куынӕ зӕгъин, фӕлӕ абоны фӕлтӕр, абоны Ир Къостайы мӕгуырау зонынц. Къостайы фаг нӕ кӕсынц. Ӕмӕ уыдон куы нӕ кӕсай, афтӕмӕй Къостайӕн аргъгӕнӕн нӕй. Кӕцфӕнды ироны бафӕрс, чи уыди Къостамӕ ды зӕгъдзӕни фыссӕг, дарддӕр дын ӕндӕр ницы зӕгъдзӕни. Мӕ уый алы фыссӕгӕй дӕр зӕгъдзынӕ. Мӕумӕ гӕсгӕ, Къоста хӕумӕнӕй зӕгъын уыди Иры сӕрбос, алы хъуыддӕгты сӕрбос. Цӕуылнӕ дзырдта? Йӕ сӕйраг рахӕцӕн уыди мӕгуыр адӕмы ӕнӕзӕхх царды уаг. О, Леуаны лӕгдзинадыл ӕви дзурӕг у, кӕд ын ӕххуыс кӕныс уыдис, уӕддӕр 1770 азы Нары комӕй далӕ быдырмӕ Хъӕрӕсе-Черкесты зӕхмӕ алидзын кодта 150 хӕдзары ӕмӕ абоны бон дӕр уыцы хъӕу Лабӕ кӕуылты хъӕу у, кӕй зӕгъын хъӕуы, ныртӕккӕ хӕссы Къостайы, Къостайы ном. Хӕуырдӕм дӕр цӕуын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ Къоста хӕум царди, Къоста йӕ фӕстаг царды бонтӕ хӕум ӕрвыста, рынчынӕй хӕум уыди, Леуан хӕум ныгӕди, Къоста дӕр хӕум ныгӕд ӕрцыди. Фӕлӕ бузныг мӕрдты дзӕнӕты бадӕт уыцы интеллигенци, кӕцытӕ не сразы сты Къоста уым баззайа, ууыл. Фӕстӕмӕ йӕ скъахтой, сластой йӕ ӕмӕ йӕ Нары Нары Сиузӕвӕджы хъӕуаргъуаны кӕрты баныгӕдтой. Къостайӕн йӕхи фӕндыди йӕ мӕлӕты размӕ загъта, цӕмӕй йӕ Нары баныгӕной. Фӕлӕ Къостайы рӕстӕджы Нармӕ бӕхвӕндаг нӕ, хӕрӕгвӕндаг дӕр ӕм нӕ уыдис. Мӕ кӕсӕны хъӕуы Иры интеллигенцийӕн уыцы хъуыддаг сӕ бон саразын нӕ баци, фӕлӕ йӕ баныгӕдтой Иры хъӕуы аргъуаны кӕрты абон махӕн Уый у куыд ӕцӕг историон музей, историон музей. Иу рӕстӕджы уыдис мӕ уыцы аргъуаны уыди Къостайы музей. Кӕдзӕны хъӕртӕккӕ аргъуанты куыстмӕ фаухӕссӕн нӕй, мӕ фӕстӕмӕ уыцы аргъуан кусы. Фӕлӕ уыцы аргъуаны кӕрт у иууыл кадджындӕр бынат Иры дзыхъхъы хӕуныгӕд Абайты Васо дӕр. Хӕмныгӕд Абайты Васо дӕр, хӕм баныгӕдтой исчитӕ Колыты Аксойӕн дӕр, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыдӕттӕ махӕн зонинаг сты.